swnamlaina bagwi chini joto kha kaham lukurok tini bubagrani khorangno yachakha. Aboni bagwi ang joto phainai chini kha kaham lukurokno ang belai belai kheno hambai. Total tini 121 voters tini chini bubagrano logi rina bagwi phaijak. Aboni bagwi ang belai belai kheno chwng chini amchaini joto leaders no, Tipra Mothani joto leaders no belai kheno hambai ma rwo, tamo hinkhe chwng agi bo kok rwmani tongo, chwng thansa khaise chwng pal khe chwng sal nuklainai hinwi. Aboni bagwi tini chwng election paimani yagulo bo chwng chini joto lukurokno thansa kha baksa kok baksa khe chwng bwskango agulaina bagwi chwng phaidi tabukbo jora tongkhu, chwng thansa wngnani hinwi kok rwui chwng joto lukurokno chwng bwskango thansa khe choba ongkhornani bagwi chwng tiyar. Chini bwskango chini bubagra Greater Tipraland samna bagwi joto lukurokno nangjago eba nangwi tongo chwng. Kene khe kotor chikon hinlaiwi, party juda khai hinlaiwi, dormo juda khai hinlaiwi, chwng kok banglaiwi, chwng joto pal khlai chwng sal nunglaina bagwi tini o jorano chini lukurok chwngno rwmani bagwi haino hai teisa jotono chwng kha kaham bai lamsogo.